Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пахча лаптӑкӗ улшӑнман, пӳрте шыв кӗртнӗ. Ял хуҫалӑх ҫыравӗ ялта пурӑнакансен пурнӑҫӗ мӗнле улшӑннине хак парӗ. Чи лайӑх ҫӗр студент. Дипломсӑр пуҫне вӗсем республика Пуҫлӑхӗн аллинчен свидетельство илчӗҫ. Этнокомплекса аталантарма хушма укҫа. Анчах Иван Моторин премьер-министр халиччен мӗн тунине хак пачӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ырӑ йӑла пур. Ҫулсерен вӗсем чи лайӑх ҫӗр вӗренсе тухакана палӑртаҫҫӗ. Диплом илнӗ ятпа пултаруллӑ яш-кӗрӗме Михаил Игнатьев саламларӗ. Паянхи уява пуҫтарӑннисем пирки студентсен элити теме пулать. Чи маттур, чи тӑрӑшуллӑ та хастар студентсем мӗн вӗренме кӗнӗренпех хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартнӑ. Вӗсем общество ӗҫӗнче, университет пурнӑҫӗнче, спортра, культурӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ, тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӗренӳ пирки те манман. Михаил Игнатьев ӗнерхи студентсене свидетельство тыттарнӑ май малашне те пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче ӑнӑҫу тата ҫитӗнӳ сунчӗ. Вӗренсе тухакансенчен чылайӑшӗ вара Чӑваш Республикинче хӑйӗн специальноҫӗпе ӗҫлеме вырнаҫасшӑн. Хам республикӑра та аслӑ шкул вӗренсе пӗтернисем валли, техникумсем вӗренсе пӗтернисем валли ӗҫ вырӑнӗсем пур. Лайӑх, нумай укҫа ӗҫлесе илмелле ӗҫ вырӑнӗсем те пур. Ҫавӑнпа чи лайӑх вӗреннисене, хӗрлӗ диплом илнисене ӗҫ вырӑнӗ республикӑрах тупса парасшӑн. Тухтӑрсем, экономистсем, инженерсемпе журналистсем. Кӑҫал университетран пысӑк квалификациллӗ 3000 яхӑн специалист вӗренсе тухать. Вӗсенчен кашнинех малашне пурнӑҫӑн ҫӗнӗ тапхӑрӗ, ҫӗнӗ ӗҫ, пысӑк тӗллевсем кӗтӗҫ. Аслӑ вӗрентӳ шкулӗ вара яланах вӗсен асӗнче юлӗ. Республика кӑларӑмӗ Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Ялта йӗрке пулсан ҫӗршыв тутӑ пулӗ. Ҫакӑн пек девизпа ҫӗршывра ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ пуҫланчӗ. Пирӗн республикӑра ҫеҫ вӑл 250 000 кил хуҫалӑха, 3000 ытла фермера, 400 ытла предприятие пырса тивӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрин патне ҫыравҫӑсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитрӗ. Надежда Дьячкова ҫыравҫӑ ҫак кунсенче 50 киле ҫитнӗ ӗнтӗ. Статистика службин ӗҫченӗсем сӗннӗ пекех, малтанхи кунсенче тӑванӗсемпе паллаканӗсем патне каять. Ҫыравҫӑ та хӑйне лӑпкӑрах туя, ҫынсем те хӑраса ӳкмӗҫ. Ял хуҫалӑх ҫырӑвне ирттерме Чӑвашстат 563 ҫыравҫа вӑхӑтлӑха ӗҫе илнӗ. Ҫыравҫӑсем кашни кун та пулма пултараҫҫӗ респондентсем патне. Хӑш вӑхӑтра пымаллине вӗсем маларах июль пӗрремӗшченех кил тӑрӑх ҫӳресе, пахчасем тӑрӑх ҫӳресе ыйтса пӗлнӗ респондентсенчен хӑш вӑхӑтра вӗсем патне пыма майлӑ. Ҫавӑнпа та ҫыравҫӑсем е кӑнтӑрла, е кану кунӗнче пыма пултараҫҫӗ. Респондентсен ҫыравҫӑсене вӗсен тумӗпе пӗлме пултараҫҫӗ. Вӗсен кӑвак костюм, кӑвак шапка, кӑвак портфель, удостоверение кӑтартаҫҫӗ вӗсем. Юлашки ҫырав иртнӗренпе Дьячковсен пахчинче нимӗн те улшӑнман. 37 сотый ҫинче пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ вӗсем. Пӳртре вара улшӑнусем пур, шыв кӗртнӗ. Ҫыравҫӑсем кӑна та шута илӗҫ. Ыйтусене хуравлама вунӑ-вунпилӗк минутран ытла кирлӗ мар. Ҫыравҫӑ мӗн пысӑкӑш лаптӑк ҫинче ҫӗрулми, сухан е кишӗр ҫитӗнтернине, миҫе тӗп улмуҫҫи ӳснине, миҫе чӑх е ӗне тытнине ҫырса илӗ. Лаптӑка пырса виҫме те, чӑхсемпе кӑвакалсене шутлама та юрамасть. Йӑлтах сӑмах тӑрӑх ҫеҫ. Ку е вӑл ыйтӑва ӑнланмасан уҫӑмлатӗҫ. Ну, йывӑр кунта ӗнтӗ мӗн йывӑр, йывӑрри ҫук вӗт-ха. Пӗтӗмпех кунта куҫ умӗнче. Йӑнӑшне эпир ӑҫтан пӗлетпӗр, например, ҫын мӗн калать, ҫавна ҫыратпӑр вӗт эпир. Унсӑр пуҫне хут ҫинче нимӗнле ят та, хушамат та, адрес та ҫук. Ҫырав пӗтӗмӗшле хисепсем пӗлме ҫеҫ кирлӗ. Чи малтанах 10 ҫулта ялта инфратытӑм мӗнле улшӑнни, мӗн ҫитӗнтерни тата вӗсем мӗнле техникӑпа усӑ курни кӑсӑклантарать. Ҫыравҫӑсем паян Агриппина Янович патне те ҫитрӗҫ. 91 ҫулти кинеми сад юлташлӑхӗнче тӑватӑ сотый ҫӗр ҫинче пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла ҫитӗнтерет. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем вара ҫырав хучӗсене хӑйсем тӗллӗн интернет урлӑ е хут ҫинче тултараҫҫӗ. Ҫыравҫа чӗнсе илме те юрать вӗсен. Тултарнӑ хутсене ҫыравҫӑсен икӗ кунта пӗрре кайса памалла. Авӑн уйӑхӗнче вӗсене компьютера кӗртӗҫ. Пӗрремӗш хисепсем кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗнче паллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Амазония этнокультура комплексӗ тата Ясна экоял строительстви валли Раҫҫей туризм агентстви нумаях пулмасть 180 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен правительствин председателӗ Иван Моторин строительство объекчӗсене ҫитсе халиччен мӗн тунине хак пачӗ. Амазони этнокультура комплексӗ Шупашкара 500 ҫул паркра вырнаҫнӑ. Кунта юратакансен картлашкине тата кӳлӗ тунӑ. Халӗ кану комплексӗн строительстви пырать. Аквапарк, хӑна ҫурчӗ, тухья комплекс тума документсем хатӗрлеҫҫӗ. Этнокультура комплексӗнчи инженери объекчӗсене туса пӗтернипе пӗрех. Электричество кӗртме пӑралук тӑснӑ, юпасем лартнӑ. Паркра пилӗк трансформатор вырнаҫтарнӑ. Шывпа шалкӑм ҫумӑра юхса каймалли тытӑма тӑваҫҫӗ. Инженери тытӑмне туса пӗтернӗ, анчах та вӑл ӗҫлесе каймасть. Саккас паракан инвестор тата подрядчик организацийӗсем йӗркелӳ ыйтӑвӗсене татса параймаҫҫӗ-мӗн. Паянхи кун ӗнтӗ ыйтусем пур подрядчиксемпе ӗҫлекенсен инвестор хушшинче. Подрядчиксемсем ӗҫӗсене ертсе пыраҫҫӗ паянхи кун. Мӗн чуль укҫа эпир хамӑртан уйӑрса панӑ тӑрӑхран. Вот. Ҫавӑнпа та ҫав ҫитменлӗх ӑнланманнисем пур вӗсен хушшинче. Ну, ҫапах та паян эпир ҫав ыйтусене сӳтсе яврӑмӑр, ӑнлану тупрӑмӑр пӗр-пӗрин хушшинче. И каласшӑн ҫак уйӑхсенче сентябрь уйӑх ҫитес умӗн ҫак ыйтусене татса пама хатӗр эпир пурте. Татса паман ыйтусем тата та пур. Ясна эко-яла илсе кӗрекен 300 метрлӑ ҫул шӑпи пӑшӑрхантарать. Унӑн подрядчикӗ Чӑвашавтодор пулнӑ. Вӑл панкрута тухнӑран ҫула туса пӗтермен. Унсӑр пуҫне ҫӗрсене федераци пурлӑхӗнчен муниципалитета куҫарас ыйтӑва та виҫӗ ҫул татса параҫҫӗ. Республикӑри культура министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Константин Яковлев ыйтӑва ҫак эрнере татса паратпӑр терӗ. Ку е вӑл документа хатӗрлемелли ҫеҫ юлнӑ. Халӗ Эко-ялта виҫӗ хӑна ҫурчӗ тунӑ. Тепӗр виҫҫӗшне ҫитес вӑхӑтра туса пӗтерӗҫ. Кунта музей, сиплӗ апат-ҫимӗҫ центрне те тӑвӗҫ. Строительство ӗҫӗсем вӗҫленмен пулин те туристсем Эко-ялпа паллашма килеҫҫӗ. Ҫак проектсене пурнӑҫа кӗртни шалти тата тулашри туризма аталантарма пулӑшӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркеленӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Сергей Адушкин. Паян православи тӗнне ӗненекенсем Владимирти Турӑ Амӑш иконӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Асамлӑ Турӑ Шупашкарта та пур. Ӑна халалласа тӗп хулара ирхине хӗрес ҫӳревӗ те иртрӗ. Шупашкарти Ведени чиркӗвне 17-мӗш ӗмӗрте хута янӑ. Вӑл Чӑваш Енри чи кивӗ чиркӳ шутланать. Ӑна Иван патша хушӑвӗпе тума пуҫланӑ. 1555 ҫулта Хусан епископӗ Гурий Шупашкар Кремлӗнче чиркӳ лартма палӑртнӑ вырӑна сӑвапланӑ. Унта йывӑҫ ҫурт туса лартнӑ. Шупашкара турӑша Хусан епископӗ Гурий илсе килнӗ. Анчах 1559 ҫулта пушар тухсан Турӑ ҫуртӗнчен нимӗн те тӑрса юлман. Владимирти Турӑ Амӑшӗн турӑшӗ ҫеҫ упранса юлнӑ. Ҫавӑнпа та 1660 ҫулта чиркӗве тепӗр хут ун ячӗпе ҫӗклеме пуҫланӑ. Турӑш Турӑ Амӑшӗпе ачин хушшинчи тачӑ ҫыхӑнӑва туллин сӑнлать. Пепке пит ҫӑмартипе амӑшӗн питне ачашшӑн сӗртӗннӗ. Мария ывӑлӗн ҫӗр ҫинчи асаплӑ ҫулне малтанах курса тӑрать. Владимирти Турӑ Амӑшӗн икони ытти турӑшсенчен уйрӑлса тӑрать. Христос пепки сулахай урине ура тупанӗ курӑнмалла хуҫлатнӑ. Турӑш умӗнче тӑшман тапӑнса кӗресрен, хирӗҫӳ сиксе тухсан лару-тӑрӑва лӑплантарма, урӑхла каласан ҫӗршывра тӑнӑҫ пурнӑҫ пултӑр тесе кӗлтӑваҫҫӗ. Турӑ Амӑшӗ Раҫҫей халӑхне хӑйӗн пӗркенчӗкӗ айӗнче упранине историри фактсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа православи тӗнне ӗненекенсем Владимирти Турӑ Амӑшӗн турӑш кунне анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин. Ҫуллахи 31-мӗш Олимп вӑййисем кӑҫал Бразилири Рио-де-Жанейрора ҫурла уйӑхӗнче иртӗҫ. Утӑ уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Швейцарири арбитраж сучӗ Раҫҫейри Олимп комитечӗ тӑратнӑ тавӑҫа пӑхса тухӗ. 68 ҫӑмӑл атлет тӗлӗшпе йышӑну тӑвӗ. Ҫак йышра пирӗн ентешсем те пур. Ҫапла Раҫҫей пӗрлештернӗ командине ултӑ спортсмен кӗме пултарӗ. Вӗсем Татьяна Архиповӑпа Алина Прокопьева марафон чупакансем, Светлана Васильевӑпа Марина Пандакова хӑвӑрт утакансем, сӑнӑ ывӑтакан Вера Ребрик тата шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидорова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑварӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юр.